بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер дарс тун букӀаралдасан ккола Гъазвату Бадрил Кубра, Бадруялъул нилъеца цӀалун, кин нилъеда гьеб бичӀчӀилеб абун, нилъеца гьелдасан хӀукмаби баян гьарулаго. Ва нилъеца нилъер дарс тун букӀаралдасан ккола аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, мушавара гьабиялъул нилъеца бицулаго, асхӀабзабаздехун Абу Суфьян, радияллагьу гӀангьу, исламалде вачӀизегӀан цеве гӀирги бачун, караванги бачун жив вучӀи ва къурайшазул мушрикуназул бутӀрул жал рагъде рахъи, ва асхӀабзабиги жал рагъуде абун рахъун рукӀунгутӀи, амма Аллагьасе бокьи гьезие гӀиралдаса, караваналдасаги кӀудияб жинца кьезе, гьез жодоца баччараб захӀмалъиялъе гӀоло ва гьединго къварилъиялъе гӀоло, ва гьединанго гьезда зулму гьабуралщинал къурайшазул мушрикуназул бутӀрул гьеб гӀиралда, гьеб караваналда жанир рукӀиги халабун. Ва авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив рагъул майданалде лъугьинегӀан цеве ва гӀир бучӀиги жинда лъан, жинца мушавара гьаби, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, асхӀабзабаздехун, ва жинца абиги: «أشيروا علي أيها الناس», ле гӀадамал, нужеца жинде ишара гьабейин абун. Микъдад бни ГӀамрица аби, радияллагьу гӀангьуяс: «Я Расулаллагь, я Бичасул авараг, мун а, дуда Аллагьас амру гьабураб бакӀалде ниж мунгун цадахъ руго», – абун. Аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, бокьи ансаразул пикру жинда лъазе, жинца гьезухъа босун букӀи къотӀи БайгӀатул ГӀакъаба ас-Саниялда жив жодоца цӀунизе, жодор хъизан-лъимал цӀунулеб куцалъин абун. Амма рагъ кколеб букӀи Мадинаялдаса къватӀибехун ва жиндие бокьи гьезул пикру лъазе гьеб рагъул хӀакъалъулъ. СагӀд бни МугӀазица абураб рагӀиялъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вуххизави, дуе жал рокьарав гӀадин бугила Бичасул аварагин абун уйин аварагас аби, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, цинги МугӀазица абула: «Дуца цинги дуде амру гьабураб гьабейила, Бичасул авараг, мун гьаб ралъдалъе лъугьанани, жалги дуда цадахъ лъугьине ругин», – абун, нилъеца нужее гьеб кинабго цинги цӀалараб церарал дарсаздасан. Ва нилъее жакъасеб къоялъ къварагӀараб щиб кколеб? Гьеб ккола аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьабураб мушавараялъулъ кӀиго хӀукму нилъеца босизе, цинги гьелъие, цинги нух нилъее бихьизабураб букӀи. ТӀоцебесеб шура, ай мушавара, гӀакълу дандбай, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьеб букӀи асхӀабзабигун цадахъ жиндилъ нас гьечӀеб жуялъулъ, ай Аллагьасул рахъалдасан вахӀю жиндилъ гьечӀеб жуялъулъ, амма вахӀю цо жуялъулъ бугунани, мушавара, гӀакълу дандбазе бакӀ гьечӀеблъи, мисалалъе босани, ункъо ракагӀатин абун, Аллагьасул рахъалдасан аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун, цинги хитӀаб бугеб заманаялъ я Къуръаналда, яги Жабраил малаик вачӀун, яги цоги хӀадисазда, цоги куцалъ Жабраил малаик вачӀун, вахӀюялъул гуреб нухалдалъун, хӀадисазул нухалда, гьеб бакӀалда ихтияр гьечӀеблъи мушавара гьабизе ункъойищ балеб, кӀигойищ балеб, цойищ балеб абун. Гьединго нилъееги ихтияр гьечӀеблъи нилъеца гьеб бакӀалда чӀванкъотӀараб нас бачӀараб жуялъулъ мушавара гьабун, нилъеца гьелъулъ хиса-баси гьабиз. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Ва мушавара гьаби жиб букӀи тадбиралъулъ, тактикаялъулъ, гьединанго шаргӀияб цинги сияса, политикаялъулъ. Гьеб цо. КӀиабилебги нилъеда лъазе ккола, рагъул хӀалал, гьединго къотӀи-къаял, сулхӀ-рекъелал, жинда абулеб шаргӀиял гӀулумазда жаниб сиясату шаргӀия абун, имамасда хурхарал хӀукмаби абун, гьеб хӀукму хӀакъикъаталда жиб букӀи имамлъиялда хурхараб хӀукму. Амма аслу, жигьадалъул аслу гьеб букӀи ал-хӀукму таблигъи, таблигъияб хӀукму, Къуръаналда нас чӀванкъотӀун хӀукму бачӀараб, амма нилъее ихтияр гьечӀеб гьеб насху гьабизе, хвезабиз нилъее ихтияр гьечӀеб. Гьединанго сулхӀ, гьединанго къотӀи-къай гьаби, гьебги нилъее ихтияр гьечӀеблъи нилъеца гьеб хвезабиз. Амма нилъеда лъазе ккола, гьезул жузъиятал, частичный масъалаби, жал хӀалтӀизариялъулъ жал ругел, жал рукӀулевлъи, жал цинги хал гьабулеллъун, заман хал гьабун, бакӀ хал гьабун, бусурбабазул хӀал хал гьабун, гьединанго данде вугев тушманасул, ай цинги хӀал хал гьабунги, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Ва бищунго гьелъулъ нилъеда лъазе кколеб ккола весаби тӀоцебесеб имам вукӀине кке динияв, гӀадилав, жиндие гӀелму бугев. Бокьа-бокьарав чияс дун имам вугин абун, цинги цӀарги чӀван, бокьа-бокьараб гьабулеб хӀукму шаргӀияб букӀуларо. Гьебги кӀочезе рекъоларо я гӀелму рагӀалде щвечӀел, я гӀакълу рагӀалде щвечӀел. ТӀоцебесеб имам вукӀине кке динияв, гӀадилав, жиндие гӀелму-лъай бугев, хасго дунявияб гӀелмуги ва гьединанго динияб гӀелмуги. КӀиабилеб нилъеда лъазе ккола, гьев имам, ай жив вукӀине кке хӀаким, динияв имам жинда абулев, диналъул ахӀкамазулъ жив рагӀа-ракьаналде щварав, диналъулъ ихлас бугев ва жиндир къасдал Аллагь разилъи гуреб цогидал къасдал жиндир гьечӀевлъун, гьебги лъазе ккола, амма азарго батӀаяб къасд буго султӀаялде щве, цӀар щве, дуниял щве, гӀарац щве, гьев чи ккола жинца жагьилзаби малилъун кколев чи, жив жиндир мурадалде щвеялъе. Нилъеда лъазе ккола гьединан ягъав, ягъасда нахъ рилълъарал жагьилал гӀадамал мурадалде щоларевлъи, щоларевлъи нилъеда гъуркьараб векалъ бихьана, ва хадубехун бачӀаралъулъги нилъеда гьеб бихьана. Гьеб бу нилъеда лъазе кколеб жо. Ва гьелдаго цадахъ имамас жинца хӀакъикъаталда мушавара гьабила бусурбабаздехун ва гьезул хибрат, опыталдасан жинца пайда бусила, ва гьединго батӀа-батӀаял Аллагьас гьезие кьурал пикрабасанги жинца пайда бусила. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Имам вугин абун живго батӀаяхъа чӀезе кколаро, мушавара гьабила, гӀакълу дандбала, аварагас аби букӀи халабун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Ма хаба ман исташара», мушавара, гӀакълу дандбарав чи чӀого хутӀичӀин абун, амма мушавара, гӀакълу дандбайги гӀемераздехун гьабиларуще, бетӀер сверизабун щиб гьабулев абун жиндаго живго цинги лъалареб хӀалалде ккечӀого вукӀине, ккарасдехунги ккечӀесдехунги гӀакълу дандбан, гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. ГӀакълу дандбалев чи гӀаммаб халкъалда гьоркьоб имамлъиялъул хӀукму гуреб, жив вукӀине ккола Аллагьасукьа хӀинкъарав чи. Аллагьасукьа хӀинкъичӀев чиясул гӀакълуги букӀуларо, Аллагьасукьа хӀинкъичӀев чиясул дальновидностьги гъосул букӀуларо, гъосда бихьула шагьваталъул биноклябаздасан, гъосда бихьула лаззаталъул, ихтилаталъул очкабасан, гъосда бихьула цӀарец-капалъул рукьиялъул гурдунисан, гъос мун тӀувитӀула миражалде, хӀакъикъаталде гъос мун тӀувитӀуларо. Гьеб буго нилъеда бичӀчӀизеги, гьединанго лъазеги къварагӀаралдасан, хӀакъикъияб бичӀчӀи чиясе бихьи щвезе кканани, чи вукӀине ккола загьириял берал гурел, батӀинияб рекӀел басираталъул кунчӀи кьуравлъун. Загьириял бераз балагьун, инсанасдасаги чанги хӀайван буго къуватаб, зодо боржулеб цӀумалда ракьалда тӀасан улеб цӀунцӀрагицин бихьулин абула. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. ГӀемерисеб жакъасеб къуялъ ригьин-даран гьабулеб бугониги, цогидаб гьабулеб бугонаниги, нилъеца цӀехола гьагаб агьлуялда, доз гьаглъиги малъун, гьаглъиялдеги тӀувитӀун, дов живгоги ватула первый сериялда бетӀерги ккун, второй сериялда авги ватула бетӀерги ккун гурилев вугеб. Конец фильмаги букӀула кӀиясулго, «Богатые тоже плачут» абун цо кино букӀана цебегӀанго, многосерийный сериал чангиясда хварай эбел-эмен кӀучезарурал, гьебги кӀучезе рекъоларо. Гьединго нилъеда лъазе кколелдасан ккола жигьад объявить гьаби, букьа-букьарав чияс объявить гьабулеб жо жигьад гьечӀеблъиги. Гьеб букӀи биял гӀодоре тӀеялъул масъала нилъеца цебе бицухъе жиб букӀине кке, باتفاق كل آراء المذاهب, кинабниги мазгьабалъул гӀалимзабазул пикраби рекъун. Гьаниса цуяв ахӀдана хӀелеко гӀадинан, доб радал гӀужалъ хӀелквал ахӀдулел гӀадинан, гьасул хӀелеко ахӀдана, хадуб цинги дов цуясул хӀелеко ахӀдана хадуб, гъов цуясул хӀелеко ахӀдана хадуб, хӀелквал ахӀдулел гӀадин жигьад, жигьадин абун, ай цинги радал ахӀдул гӀадинан, гьаниса цо ахӀдун, дуваса цо ахӀдун, биял гӀодоре тӀеялъул масъала чӀоларо, гьебги лъазе ккола. Гьеб масъала ккола мухӀкан гьабизе кколеб масъала, умумузул кици буго, 100 цӀул борце цин къутӀе. Гьебги кӀучезе рекъоларо, гьелъие шурутӀал руго. Гьел шурутӀал тӀуразе ккола, шурутӀалги тӀурачӀого цо жо гьаби ккола, какилъе чи лъугьи, какил шурутӀалги тӀурачӀого, цояв лъугьулев каки чуричӀого, цояв лъугьулев вуго гӀаврат бахчичӀого, цояв лъугьулев вуго чорокаб ретӀел ретӀун, цояв лъугьулев вуго гъа цинги чорокаб цӀакида как базе абун, как бегьули гъозул? Бегьуларо, шурутӀал тӀуразе ккола, бокьараб шаргӀияб хӀукму босанани, гьеб хӀукмуялъул шурутӀал руго, жал тӀурачӀунани доб хӀукму тӀубалареб, гьеб кӀочезе рекъоларо. Амма жакъа къоялъ ругел бусурбабазул унтиялдасан ккола бетӀерлъиялде, кӀодолъиялде, дуниялалъул цинги ихтилат-кефалде, дуниялалде, гӀарцуде, боцӀуде, гьеце цогидалде къасд цӀикӀкӀун лъедал, гъосда шурутӀал кӀочолел, гьедин бегьуларо. Гьеб нилъеда лъазе ккола. Гьединанго гьеб жигьадалъул масъала жиб букӀине ккола, имамас жиб объявить гьабураблъун, жив-жив чи вахъун гуро вугев. Имамги щив кколев? Жакъасеб къоялъ имам абун цӀар букӀи гурунани, имамасул шурутӀал цонигиясулъ гьечӀо. Я Саудовский Аравиялъул гӀалимзаби рукӀа, я Дагъистаналъул гӀалимзаби рукӀа, я бокьарал цогидал гӀалимзаби рукӀа, фукъагьааз тӀухьдузда рехсулел имамлъиялъул шурутӀал жакъасеб къоялъ мафкъудун, бокьарав чи вачаниги, гьесда гьеб лъала. Щиб гьеб шартӀ абунани, жив вукӀи ижтигьадалъул даражаялде гӀагаравлъун, ижтигьадалъул даража дагьаб жо бугеби? ГьечӀо. Гьеб лъала дагьабгӀаги фикъгьияб завкъ бугев чиясда, гӀелмуялъул бичӀчӀи бугев чиясда. Гьеб кӀочезе рекъоларо нилъеда. Гьелъ имам абидал гӀемерисел гӀалимзабаз киназго абуниги, Дагъистаналъул махтӀутӀатазда хъвалеб махалъ, русабалъ ругел имамзаби, гьел ккола гӀисинал чи абизе бегьулеб, хъвалеб ккола ал-къади ад-дарури, чара гьечӀолъиялъ вугев къади, къади, ал-къади дарури, тӀокӀал чиги гьечӀого, чара гьечӀолъиялъ вугев къади. Гьедин хъван букӀула тӀухьдузда жаниб нилъер умумул чӀехӀе-чӀехӀиял гӀалимзабаз. Цинги нилъ ал-къади даруриги гьечӀого, ал-къадил хӀакъикъи лъугьине рес бугебиле? ГьечӀеблъидал, анзилу наса маназилагьум, нуеца гӀадамал рещтӀизаре жив-жив чи жинди-жиндир даражаялде. Цо чи майор вугеб махалъ нилъеца дов вукьулин абун досда генералиссимусасул погонал резе рекъули? Рекъуларо. Нилъеца досда дол ранани, дол погонал лъалев чи досда адги велъанхъула, нилъеда адги велъанхъула. Дол погонал досда ад ралел нилъги, дол разе разияв довги. Гурищха? КӀиясдаго ад релъанхъу. Гьел жиб-жиб жоялъе жинди-жиндир макъам чӀезабураб лъикӀаб бу, гьебги кӀочезе рекъоларо нилъеда. Нилъеда лъазе ккола имамасда хасал ахӀкамал рукӀи, имам жиндилъе лъугьине биччаларел жал-жалазул хӀукмабиги цинги рукӀи. Мисалалъе босани, жигьад объявить гьаби гӀадинасеб гьелда релълъарал масъалабазулъе афрадал гьаниса цо дуваса цо чи лъугьине биччаларо. Гьединго имамасе биччаларебги буго гъозулъе лъугьине кин. Имамас объявить гьабулеб бу, гьаб соналдаса нахъе гӀадамаз лъимал гьаризе гьечӀо. Гурищха? Лъуна гӀурхъи, лъимал гьаризе гьечӀо, шаргӀалъ биччаларо. Имам гъоб семейный жоялде жанивеги лъугьун, гъозие ограничение лъезе. Гьединанго гъоб жиб-жиб цинги отдельносталда ругел гӀадамазеги биччаларо, имамасул уполномочиялде лъугьун жодоца хӀукмаби рахъизе. Биччалищха, жив-жив чиясда хасал ахӀкамал руго, жив-жив чияс цӀунизе кколеб. Мисалалъе бусани, рукъ бусани, русасда хасал хӀукмаби руго, русас тӀуразе кколел, чӀужуялда хасал хӀукмаби руго, чӀужуялъ тӀуразе кколел, гурищха? Гьав гъувеги къакъайзе бегьуларе, гъой асулалдеги къакъадизе лъугьине биччаларе. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Гьединанго нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда сиясату шаргӀиялъулъ, гьединанго гьединал масъалабазулъ, хасго фитнаялъул заман букӀин халабун, тӀалибул гӀелмуясулъ, гьединанго гӀалимчиясулъ букӀине рекъолеблъи гӀатӀилъи, гӀатӀилъи, цинги шаргӀияб сияса кин хӀалтӀизабилеб? Ругищ нилъ нилъеца гьеб цӀалулеллъун? Ругищ нилъеца цӀалулел Ибну Халдунил тӀохьдул? Ругищ нилъеца цӀалулел Ал-Мавардиясул тӀохьдул? Ругищ нилъеца цӀалулел цоги чӀехӀе-чӀехӀиял гӀалимзабаз хъварал кин структура, низам гӀуцӀилел абулел тӀохьдул? Гьединго ругищ нилъеца цинги гьелъулъ лъай-тартиб нилъеца лъун, гьелъулъ бичӀчӀи тӀалаб гьабулеб? Гьеб цӀехезе бегьула жив-жив гӀалимчиясги, жив-жив тӀалибасги жиндаго, гьединго общий куцалъ мадрасабаз жододавги. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Гьединанго гӀелмул авлавият, гӀелмул авлавият, цебесеб цебе гьабиялъул гӀелму, хадусеб хадуб гьабиялъул гӀелму. Нилъ гьечӀого рукӀине какги бан хадуб каки чурулеллъун, гьелда релълъун цогидал шаргӀиял хӀукмабиги нилъеца рилълъинарулеллъун. Нилъеца гьеб цӀехезе ккола нилъедаго. ХӀукуматалъул гьадинаб структура бу, жакъа светский абухъе. Диналда жани светский, не светский абун жуги гьечӀо. Ниж гьелда разиялги гьечӀо. Щайин абунани, светский, не светский абун жо лъугьана, 17-абилеб суналъ Дагъистаналда вукӀанщинав компетентный гӀалимчиги чӀван тӀагӀизавун Сибиралдаса гӀебеде, ахиралда бища бикӀараб остаток нахъе хутӀараб маха цо-цо кӀи-кӀи редкий гӀалимчиги, гьел нахъеги хутӀун хутӀанщинал чи тӀагӀизарураб махалъ, гьеб махалъ байбихьана цинги кӀийиде бикьизе цо материалистал абун, цо рухӀаниял абун, ай къаркъала загьирги батӀинги абун кӀийиде бикьизе, мотор батӀаяхъа абун, машина батӀаяхъа абун. Гурищха, кӀийиде бикьизе. Нилъеда лъазе ккола гьединан общество гӀуцӀцӀуларелъи. Общество гӀуцӀцӀуларелъи. Гьелъ хӀукуматалъул гьадинаб цинги низам буго, хасаб цинги куллияби ккола гъозулха, факультетал, административный чи вахъизе кканани гъос лъугӀизе кколел. Химиялъул дарс кьезе кканани школалда химикасе пединститут бугеб гӀадинан, хӀукуматалъул администрациялда цӀализе кканани, цо жо нухда бачизе кканани гъосул хасал факультетал. Гьел диналда жанибги рес гьечӀо чиясе жиндида тӀад шаргӀалъ цо жо тӀад гьабураб заманаялъ жив вукӀинчӀого жинца сиясату шаргӀиялъул тӀохьдул цӀалулевлъун. Гьединго гӀелмул авлавият цебесеб цебе, хадусеб хадуб кин гьабилеб абун гьеб цӀалулев вукӀинчӀого. Плюс гьес цӀализе рекъарабу жакъа къуялъ ругел международный законалги, дол цогидазда цеве жив бече гӀадин чӀечӀого вукӀин. Ще, нилъеда закон лъанагӀан нилъ рукӀула, нилъ дол светский абулел чагӀазда цере нилъго защищать гьарун бажарулеллъун. Нилъ рукӀула, нилъеца дозда бихьизабулеллъун, нилъеда гьабги добги добцуябги лъалеллъун. Гьей Шамалъул гӀалимзабазул лъикӀаб гӀадаталдасан букӀана Дамаскил университеталда дарсал кьулел учительзабазул хасго ункъабго мазгьабги бицулаан даз, плюс жакъасеб къуялъ бугеб жодор хӀукуматалъул къанунги, шаригӀат кин балагьулеб, къанун кин балагьулеб, киналъул преимущество бугеб абун чи вукӀине жинда лъалевлъун кӀиябго гӀеч бихьараб заманиялъ полкалдалъун жинда бищун бажарулевлъун кинаб тӀагӀамабги бугеб, кинаб берцинабги бугеб гурищха? Гьелъ международный законал лъазе ккола. Мисалалъе босани, Иракъ бомбить гьабуна доб заманиялъ, гьеб букӀана международный законалда тӀад кьанги бан гьабураб жо. Щегурелъидал Госбезопасности ООН абулел хасал хӀукуматал руго, гьеб хӀукуматалъул цо хӀукуматалъ отказ кьуниги, цинги цогидал хӀукуматазе гьугъура участвовать гьарулел ихтияр кьоларо цоги хӀукуматалде тӀадейин. Иракъ бомбить гьабулеб заманиялъ кӀиго хӀукуматалъ отказ кьуна, гьезухъе балайчӀого лъулъун дол цуязги бачана, международный право хвезабуна. Щегурелъидал это не право, гьеб къуват бугес загӀипав вухи. Гурищ вугев? Гьелъ нилъеда гъов лъазе кколеб буги? Буго. Нилъ бачал гӀадин рукӀизе бегьуларо, законал лъазе ккола, вацал. Законал лъазе ккола. Закон лъангутӀиялъ нилъ хехго рекерула гӀарацги бусун. Досги байбихьула нилъее бехе бицизе цо чӀанда, эхеде бицизе цо чӀанда, хасго кисиниб гӀемераб жо букӀин нужер лъанани, гӀемер бицун мунги тӀамула кӀиябго кисай чӀехьезе белищ гьединан? Бегьулар, законал лъазаре, диниялги лъазаре, дунявиялги лъазаре, тӀукӀалъ нилъер гьабизе жо щиб бугеб? БичӀчӀулев гури, нилъ жагьилал ругоан, махсараде кквезе бигьаяб букӀул. Нилъеда лъазе рукӀине нилъ жагьилал гьечӀеблъи, нилъ гӀалимал ругеллъи, цохӀо дин гуреб дунявиябги нилъеда лъалеблъи, гьедин букьу-букьухъе нилъ гуккулареблъиги. Гьеб лъазе ккола нилъеда. Гьединго нилъеда лъазе кколелдасан ккола ас-сиясату шаргӀия, шаргӀияб сияса, политика жиб бараб гӀакълуялда. Гьеб гьечӀо чиясул шагьват-лаззаталда бараб. Гьединго динияб маслахӀаялдаги, гьединго умматалъул гӀаммаб маслахӀаялдаги тӀад. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Гьелъ нилъеда лъазе ккола. Кинаниги фукъагьал жинда тӀад рекъаралдасан ккола, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул сираялъ жинде тӀуритӀел гьабулеб жо. Гьеб фукъагьаз гьеб гьечӀо хӀакъикъаталда дуре гьанире балагьун жодоца бусараб жо, цо-цоязда гьедин ккезе рес бегьулеб. Кинабго гьез ккола аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул гӀумруялде балагьун бусулеб жо. Амма бусурбабазда тӀаде тушман кӀанцӀанани, гъозул рукъзал ругеб бакӀалде жаниве, гьеб мехалъ чара гьечӀо киналго цадахъ рахъун дов нахъ чӀвачӀого. Нилъеда бихьана букьараб хӀукуматалъул низам гьеб буго. 41-абилеб соналъ Гитлер кӀанцӀидал Советский Союзалде тӀаде радиоялъ радал щибилан кьураб? Кинабго мобилизация тушман нахъ чӀвазе гурилев вугеб? Цониги чи разилъуларо жиндир рукъуве тӀаде чи кӀанцӀизе, гьеб мехалъ мобилизация. Элъиеги ккола хӀакъикъаталда шурутӀал, шаргӀалъул хӀудудаздаса рахъарал жалги гьаризе бегьулар. Дун цинги вагъулев вугин абун, гӀин къунтӀана цуясул, бер бахъана цуясул, муслат гьабуна, гьел жал шаргӀалъ биччаларо. БичӀчӀулев гури? ШаргӀ ккола кутакалдасан рагъулъги, ракълилъги кутакаласан жиндилъ къартӀ бугеб жо, гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Гьеб жодор къуват бугунани данде чӀезе, амма къуват гьечӀунани щиб гьабилеб? Къуват гьечӀунани жодоца жодорго напсал цӀунила гъоз. Жодорго напсал цӀунила, ще, напсал гьалаклъиялде тӀамунани гъозул кинабго ине букӀиналъ, дин цӀунизеги жодода кӀоларого букӀиналъ, гьел жодоца жодорго напсал цӀунила, жалги рукӀина жодоца ресалда рекъун дин цӀунун, жодоца цинги дагӀват гьабун, цинги жодоца нух бахъулеллъун. Мисалалъе бусани, монголал лъаларев чи гьечӀо. Монголо-татарское иго абун, дуниял гӀалам гьез бусун букӀараб Чингисханица, гьесда хадув Темурланг, жив щвана гӀараб улкабазде жаниве, гьес ГӀиракъалда букӀараб халифат биххизабуна, Шамалъул ракьалда чияс, цинги чиясул пикруялда хъвалареб зулмаби гьес гьаруна, амма гьесул аскаралдеги лъугьун, дагӀват гьабиялъ, берцинго гьел чи исламалде ахӀиялъ, Темурланг нахъ вуссана исламияб динги бусун. Исламияб динги бусун. Регистан абун Узбекистаналда цинги рарал мадрасаби ру Темурлангил заманаялъ хӀакъикъаталда чиясул балагьун бер гӀурцӀуларел, жиндирго хуб гьениб жаниб бугеб киниги Темурлангил. Гурищ бугеб? Гьелъ хӀакъикъаталда жакъасеб къуялъ нилъее бокьухъе ресалу дагӀват гьабизе, рагъуде ккараб хӀалги гьечӀо нилъго бусурбаби гӀадамал ругунани. Нуеца халабе, Франциялда чан миллион бусурбанчи гьечӀев, Америкалда чан миллион бусурбанчи гьечӀев, Германиялда чан мили-миллион бусурбанчи гьечӀев, цоги-цоги Англиялда чан мили-миллион бусурбанчи гьечӀев, жакъа къуялъ гӀайиб тушбанасда гьечӀо, бусурбабазда буго, мили-миллионал жал дозда гьоркьор ругеб маха жодоца берцинаб суратги, берцинаб хьвадиги бихьизабулареб. ЦохӀо Москвалда чан миллион чи гьечӀев, берцинаб хьвади бихьизабех. Берцинаб гӀаданлъиялъул нух бихьизабе. ХӀакъикъаталда гӀемерисеб Кавказалъул нациялъул Москвалда абула, дугъоса вачӀулеб махаго лъалила нилъерасул походка. Гурищха? Цо гӀадиган хьвадула, цо чӀухӀараб куцалъ. Берцинго бихьизабе. Бегьула гури бихьизабизе? Бегьула. Нилъерго рацӀцӀалъи бихьизабе, нилъерго гӀаданлъи бихьизабе, нилъерго цинги муруат къартӀ бихьизабе, берцинаб жоялде, берцинаб махӀ бугеб тӀугьуде наялги рачӀула. Гьеб жакъа къуялъ нилъее бугеб жо. Цинги рагъизе кколеб хӀал гьечӀо, бусурбабазул кьабун цӀун дуниял буго, цохӀо сурат бихьизабизе хутӀун буго. Гьеб абуна, нижее дарс кьулаго Шавкъи Абу Халил абун профессорас, Дамаскил университеталда жинца дарсал кьулев жив вукӀарав. Гьес абуна, Германиялда машгитги бан, дуваса чи вачӀун вугоанила Дамаскалде, дуба цинги чӀухӀараб хатӀалъ аятал жал хъвалеб бакӀал рукӀи халабун, масжидалда цебе чӀвазе кӀудияб цо хъарщиялда аят хъвазейин абун. Жив довгун дандчӀванила, дос жинда абунила, алхӀамдулиллагь, Аллагьасе реццин, жинда ислам бичӀчӀараб бусурбаби рихьизегӀан, ай, Дамаскалда ругел гӀадамал рихьизегӀан. Бусурбаби рихьун хадуб, ислам бичӀчӀизегӀан, бусурбаби рихьун жинца кидаго дин бусилароанин абун. Гьединанго Ал-ГӀараби Кашат абун профессору, Франциялда бугеб исламский централъул заведующий. Дов кӀалъалаго гӀараб каналалдасан дос бицараб ккола, жив Германиялда вугев заманаялъ цо немцас абунила жинда гьаб исламияб динин жавгьаралъул хуну гӀадинасеб жо бугин кунчӀараб. Кинасулго рукьи жинде кколеб цӀалеб. Амма гьелда сверухъ чӀегӀераб бурухь бугин, нужеда лъалищин щибе бурухь абун, жинца абунила лъалари нуж бусурбаби ругин. Нужеца цугидазе кунчӀи бихьизе тулеб гьечӀин. Лъида ккелеб Тони Блэрил хъизамалъ ислам бусилин абун, цебехун гъосул хъизамалъул яцалъги ислам бусун букӀараб. Исламияб дин, вацал, нилъеца цӀунизе кколеб жо гьечӀо. Исламияб дин Аллагьас цӀунила. ЦохӀо нилъее бусурбабазе бугеб жо бу, исламияб диналъул кунчӀиялда цере чӀечӀого, гӀадамазда гъоб бихьизе те. Нилъеца вуги гъоб чурук гьабичӀого тӀутӀаз риидалда доб чирхъил кунчӀи чуруклъиялъ, цинги цӀер чурук гьабун кунчӀи биччалареб киниги, нилъецаги сорухъ чуруклъалаби гьарун доб кунчӀи гӀадамазда бихьизе толарелъул нилъ рукӀи. Гьеб жакъасеб къуялъ нилъее къварагӀараб жо. Амма исламияб дин Аллагьас цӀунил, цӀунулевлъи нилъеда бихьизеги бихьан. Нуеца халабе, 73 суналъ Аллагь гьечӀинан букӀараб СССР Аллагьас тӀамуна, Узбекистаналда букӀараб ГӀусман асхӀабасул радияллагьу гӀанхуясул заманиялъ хъвараб Къуръан жодоца Москвалдеги бусун, Москвалда музеялда цӀунизе, гьелъие хъулухъалъе чи тӀамун, погода рекъезабун, цинги цуги-цугидал условияби гьелъие гӀуцӀун гьеб цӀунизе тӀамунагури. Хадуб СССР-ги биххун кӀиабизе букӀараб бакӀалде жиб кьезеги. Гьел диналда нилъ хӀинкъизе кколаро, вацал. Дин Аллагьасул иш бу, Аллагь цӀунила Къуръаналда хъвавухъе, жинца рещтӀизеги рещтӀана, жинца цӀунизеги цӀунила. Нилъее бугеб жо буго, нилъеца дин халкъалда чурукго бихьизабунгутӀи. Гьединго нилъеца халкъалъе кунчӀи нахъ чӀвангутӀи, накӀкӀазул цинги парччабаз бакъул нур нахъ, цинги бакъул нур бахчизабулеб киниги, нилъ гьединан рукӀунгутӀи. Гьеб цохӀо нилъеца абизе кколеб жо. Амма нилъеда ккезе рекъоларо нилъецайин дин цӀунулеб абун. Нижеда ккезе рекъоларо жакъа дун хванани дин хулебин абун. Церехун нижедаса лъикӀалги хвана, амма дин хвечӀо, Аллагь цӀунана, нижги хула, Аллагь цӀунула жиндир дин, бусурбанав гурев исламалде ахӀунги Аллагьас цӀуничӀого гьеб дин тезеги толар. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Исламияб дин хӀакъикъаталда гьеб кунчӀи букӀи, нилъеца халкъ жиндаса нахъ чӀвазе бегьулареб, нахъ чӀвазе бегьулареб. АсхӀабзабаз берцинго бихьизабуна, афважан-афважан къукъаби ккуккун диналде рачӀана. Нилъеца гъоб кунчӀи бахчизабуна, цо-цо кӀи-кӀи чи исламалде вачӀана, гьебмахаги нилъер азарго камераги бусун рачӀула цинги, дура гьаниса телевидениялъул чи цо тӀаб, цо динияб рахъалдехун гьетӀи буго вахӀила хас ислам бусунила цо миллион чияс ислам бусара гӀадина. Гурищха, цо миллион чияс ислам бусара гӀадина. Цо-цо чияс исламалде ахӀарал чанго мили-миллионал руго, жакъа нилъ цо чиясдалъун цо кӀудияб жо нилъеца гьабураб киниги чӀухӀун нилъ лъугьулеб заманиялъ. АлхӀамдулиллагь, эбги гӀаги бугеб, эбги букӀичӀванани щиб гьабилеван. Гьебги нилъеда лъазе кколеб жо. Амма гьеб шура, ай шураялъул магӀна ккола гӀакълу дандбай, мушавара. Гьеб имамасда тӀадаб гьечӀо жинца дандбан хадуб битлъинабиз. Щайин абунани, имам балагьила кинабдай лъикӀаб буго абун, гьелъидал гъов имам абун вищун вугев. Гъозул рахъищ бусилеб, яги живго арав жиндаго цинги лъикӀаблъун кколеб рахъищ бусилеб абун. Гьаниб гьечӀо аксарият халаби, жакъа демократический низамалда вугев киниги, аксарият, гӀемерисел большинство абулеб магӀна. Большинство абулеб магӀна. ХӀакъикъаталда нилъеда лъазе ккола тӀуцебесеб эргаялда агьлул хӀилли вал гӀакъд букӀине кке, гьел чиги рукӀине кке, гӀелмуги, гӀакълуги, лъайги, Аллагьасукьа хӀинкъиги, сикъатги, жодор масалихӀал хасал гьечӀел, цинги халкъалъул ургъел бугел, гьеб мехалъ имамас мушавара гьабила гъолгун, бокьанани жинда берцин бихьани гъол араб нух бищизе гъоб бищила, яги гьечӀунани жинца цогидаб рахъ бищила. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ ал-Имамул КъуртӀубияс «Ал-ЖамигӀу ли ахӀкамил Къуръан» абулеб тафсиразда хъвалеб ккола, ункъабилеб том, 252-абилеб страницаялъулъ: «Ал-мусташиру янзуру фи ихтилафил ара». Мушавара гьабулев чи жив балайила имам дол араазухъ. Цинги жиндие, цинги рехсулел фикрабазухъ, идеябазухъ. «Ва янзуру акъраба илал китаби ва сунна». Живги балайила кинаб гъозул гӀагараб бугеб Къуръан-хӀадисалдехун. «Ин амканагьу», ай, цинги рес бигьани гъосие. Аллагьас гъов тӀувитӀанани жиндие бокьараб жоялде гьелдасан, жинца гьелда къасд гьабила ва жинца билълъинеги гьабила Аллагьасдехун жинца таваккал тӀамун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Жакъасеб къуялъ нилъеда лъазе ккола, нилъеца цебехун ишара гьабухъе, имамасул шурутӀал гьел рукӀи цинги гьечӀин абизе бегьулеб жо фукъагьазе рехсухъе. Фукъагьазе рехсухъе. ГӀемерисеб умумуз хъвавухъе ал-къадил дарури абун вукӀи. Гьединго шура гӀакълу дандбаялъулги гьелги хӀакъикъаталда цӀакъ къанагӀатаб масъала букӀин. Ще, суал кьезе бегьула, ще дуца гьедин абулеб? ТӀуцебесеб эргаялда. Нилъеда бихьула гӀадамазулъ ихлас гьечӀолъиялъ, ракӀбацӀцӀалъи гьечӀолъиялъ. ХӀакимасдаги махӀкум, тӀад вугесдаги гъоркь вугев халкъалдаги гьоркьоб. Хъулухъалде щведал цӀа дагьав вукӀула чи чӀухӀи, цинги гьечӀого жив жиндир бакӀалда чӀарав. Какой-то мере цо чӀухӀи чиясулъе лъугьинчӀого букӀулар. Гьанже махӀкумазги байбихьула, гъоркь ругел рагӀияталъги байбихьула мудагьана хӀелхӀелчилъи хӀалтӀизабиз. Гьелъ нилъеда лъазе ккола уважениялдаги гьоркьоб батӀалъи, подхалимствоялдаги гьоркьоб батӀалъи. Жакъасеб къуялъ гӀемерисеб гӀадамазда кколеб буго уважениейиланги абун подхалимство. Ну, подхалимствоги гьабун, нилъеда лъазе ккола, нилъеца цо жо битӀизабулареблъи. Гурищха? БитӀизабулареблъи. Гъо подхалимство уважениеги кколареблъи, ще, гъо букӀи временный жо подхалимство, дов чиясул гӀака цинги рахьдала бугебгӀан заманиялъ, не дай богин абула гӀурусаз, цинги хӀурлъугеги гъоб гӀака, цинги гъоб къасе руйзегӀан лъугӀун батулев гъов. Гурищха? Не дай богин абухъех. Нилъеда рихьана, цинги динияб рахъалъ бусаниги, дунявияб рахъалъ бусаниги цо авторитеталда чи вугеб маха хӀалеб жо, дов долдаса араб махалъ къасе ругьизегӀан доб лъугӀиги. Эбги нилъеда бихьана, гурищ вугев? Гьелъ жакъасеб къуялъ 99 абуниги, 99-еха 100 абизе бегьилищ, хайтӀан хвезаризе бегьилар. ГӀемерисеб буго жакъасеб къуялъ щиб жо? Уважениялъул сураталда гъоркь подхалимство. Гьелъ я дов хӀакимасе гъолъ пайда кьоларо, я ав махӀкум жиндир мурадалде щоларо. Я ав махӀкум. Цуясда абун буго цуяс, цинги цо асие хъулухъ гьабулев гьадин дадин вугесда абун буго, нилъецайин цо рагъулел цинги ха гьваби рукӀизе, ци рагъулел гьваби рукӀизе нилъецайин цо цинги ха цо гважи балагьизе бугин абун. Сучка балагьизе бугин, гурищха? Гьанже гъос асдехун абурабин абун бицула: «Мне и так эти сучки надоели», иланха. Ще, дов давгӀаги гӀакълу лъай тӀад вугев хӀакимасдаги гъол, цо щиб гъоза гьабилеб абун данде рачиялъ гӀоло гъоздаги гъол лъачӀого рукӀулар, яги дов гӀантав вукӀизе ккола дов. БичӀчӀулеб гури? Яги дов гӀантав вукӀизе ккола дов. ДавгӀаги бетӀерал жану нах бугев чи вугони, чиясда лъазе ккола, жив хъулухъалда вукӀун бачулеб макъанищ доб буго, хъулухъалдаса ун хадуги бачизе бугеб макъанищ доб буго. Имам Шамил вачӀулев цо нухалъ, къуддиса сирругьу, гьубуласухъе. Дов гьубулги ватичӀого, асда я доб цинги рагъул форма гьабдавги букӀуларо. ЧӀужу гурони ятичӀого, чӀужа панкъги кьун гьуру валайзавула гъов, цинги гъувайинав. КӀиабилеб нуха гъов вачӀула цадахъ цинги ха, муридзабазул къукъагун, цинги ха, чалмаги къан, холченги бан, кинавги гьабун, гьанже цинги жуги хъун, гьадин гъосие хъулухъ гьабидал гъов кваналаро, гьаб жиндие гьабураб гурин гьаб. Гьабулев вукӀарани, доб къуялъги жив довго Шамил вукӀанин, гьаб бугин жиндир чалмаялъеги, жиндир чухъиеги гьабураб жух. Гьелъ нилъер гӀемерал жалу жакъасеб къуя чалмаялъеги чухъиеги абулеб, амма живго чиясе абулеб гьечӀо. Йохъха. Гьелъ нуж ругьунлъуге под видом, гурищха, уважения, подхалимство хӀалтӀизабиз. Гъол рукьуларо гъолха. Валлагьи, рукьуларо давгӀаги гӀакълу буго чияс. Я диниязе гъол рукьуларо, дарман тӀагӀун гьадина хьихьун чӀезари гурунани. Же цин-цин кету хьихьизе ккула гӀункӀал чӀвазе, амма кету букьун гъов хьихьули? Я, анибе чуруклъи абун, дубе чуруклъи абун. О, хьихьуларо гъовха, дарман тӀаялъ. Я дунявиязе гъол рукьуларо. Гьелъ бихьинчиясда лъазе ккола ризкъи Аллагьас кьулевлъи, лъицаго жиндир ризкъи жиндихъа бахъуларевлъиги. Бахъулеб букӀарани, ас досухъа бахъун досул ризкъи, ас досухъа бахъун дуниялалъул гьаб бардак лъугьине букӀана. Вчерашние фукъараи, сегодняшние богатые. Вчерашние богатые, сегодняшние цинги фукъаралги. Нижеда рекӀедаса уларо компартияги биххун, церехун, цинги рукӀаразул цо бетӀерас кандидатура лъеда нижер районалда, долдаса цебе досдасан цохӀо Аллагьин абизе хутӀун букӀана. Доб къасе руйзегӀан низамги хисун, кандидатура лъедал, додинан куцал кӀодо гьавулев вукӀарав чияс абула лъабгойищ ункъойищали голос щванин абун. Лъабгойищ ункъойищ голосха. Гьединаб жо буго, вацал, гьелъ я дун вукӀизе бегьуларо махсараде кквезе чӀулевлъун, я нуж рукӀуги махсараде кквезе чӀулевлъун. БичӀчӀулев гури? Нужеца нужедаго аскӀуре гьаре, бечелъиялъухъ, мискинлъиялъухъ балагьичӀого мун лъалев чи. Кида гъосда мун лъалев? Гъосда жив вижарав Халикъ БетӀергьан лъараб мах. БетӀергьанас жиб-жиб лахӀзаталъ рикӀкӀун бажаруларел нигӀматалги кьулел рукӀун, жиндир Халикъ БетӀергьан лъаларев чиясда дуца кьураб дагьа-макъаб долларазул пачка бугониги гьеб лъазе рес бугеби? Жакъа чангияв ула Германиялде миллионалги хвезарун цо гьитӀинаб органалъе операция гьабизе. Германиялде щвезан, Аллагьас сагӀго гъол органалги кьун, сагӀго цоги-цогидал органалги кьун, цинги шукру гьечӀел нигӀматал тӀадеги риччан жиндавги жиндир хъизамалдаги тӀаде Аллагьас чи хьихьулев заманиялъ гьев Халикъ лъаларев чиясда махлукъаталъ кьураб жо лъалеби? Гьеб ккола временный жо, лъаларо гьеб. Валлагьи, лъаларо. Гьеб лъазе ресги гьечӀо. Гьебги кӀочезе рекъоларо чиясда. Цинги гьелъ кӀванагӀан нилъ рукӀине бегьуларо, нилъго нилъецаго гуккулелъун. Цо-цояз абула гьадина, жив хӀакимлъун вугеб махалъила хали, гӀемерал чи рукӀанила, гъозул хӀалихьалъийила хали, гьанже салам кьоларила додин улин. Гъоб гъозул гӀайиб гуро, вац, гъоб дур гӀайиб буго гъоб. Дуца гъозда гӀайиб гьабугеха. Дудаги лъачӀо, дуе хӀелулего руго, гурищха? Мун махсараде кколелго руго, дудаги лъачӀо. Гьанже дол араб махалъ дуе къварагӀана дуда аскӀов ханжарги барав хочбар ватизе. Дуца хочбарзаби тӀалаб гьаричӀелъидал. Дуца хочбар тӀалаб гьабун вукӀарани, хочбар цӀадаве кӀанцӀизеги дуда аскӀов ватилан. ГьечӀевлъидал дов хочбар. Дов хочбар йохъ. Гьеб лъалареб жо буго нужеда? Дида тӀадаб нужее бицизе, букьа нужеца хочбар ккве, букьа нужеца хочбар гурев ккве, букьа нужеца катал ккве, букьа нужеца маймалакал ккве. Нужеего букӀине эбха. Гурищ бугеб? Дида сверухъ гурелъидал гъол рукӀизе ругел, гъол рукӀизе нужеда сверухъ. Дица гӀагар гьаруни дида сверухъ. Ибну ГӀатӀаилла ал-Искандариясул хӀикамалдасан ккола, дуца гьудуллъун ккугейила чи. Мун гъафуллъараб маха дур Халикъасдаги мун кантӀизавуларев, мун гӀодов ккедал, квер ккун мун тӀадеги вахъизавуларев чи. Ккугел. Ругищха нилъеца гьединал чи ккулел? ГьечӀеблъидал. ГьечӀо. ГьечӀеб мах гӀайиб нилъеда букӀулаха. Нилъ рунлъизе бегьуларо, нилъецаго цо жоги карщги багъарун, чияда гъоб кунабизел абун нилъ лъугьине рекъоларо. Гьединго бетӀерлъи щиб жуйин абунани? БетӀерлъих. Гьелъул хӀакъалъулъ аварагас щибилан абулев вугев, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас? Гьеб бетӀерлъи буго агьлу вугесеги гьечӀесеги кинасего къварагӀараб жо. Нижехъа цояс абуна, доб заманиялъ цебегӀанго хӀукумат биххун хадуб, русулъ букӀана микьго чияс бугавулъи гьеле кандидатуралъун. Микьго чияс. КӀалъай ккедал цо гӀурму совхозалъул магъил сторожлъун арав чияс абунила, валлагь, гьаб русдал иш битӀуларин, жив ищун гуринилан. Ай, дов ичӀабилевха. Гурищ бугеб? ИчӀабилев. Гьедин жо, вацал. Агьлу вукӀине ккола жиб-жиб жоялъ. Аллагьасго рижун руго гӀадамал цо-цо жоялъ агьлулъун. Цояв вижун вуго даран-базаралъе агьлу. Цояв вижун вуго медицинаялъе агьлу. Цояв вижун вуго техникаялъе агьлу. Цояв вижун вуго жиб-жиб жоялъе агьлу. Ва абунги буго: «Куллун муяссару лима хуликъа лагьу». Аллагь жиб-жиб жо бигьав бугила жив агьлулъун вижарав чиясе. Гурищха? Руччаби рижун ругел гӀадин лъимал гьаризе, бихьинал рижун ругел гӀадин хӀалтӀизе. Нуца халабе, руччабаз баччулел захӀмалъи балагье жал лъимада ругел заманиялъ. Агьлу гури бугевха? Агьлу. Жиб-жиб жоялъе агьлу бижун буго Аллагьас. Почкаби цо хасаб ролялъе буго, ракӀ цо хасаб ролялъе буго, печень цо хасаб ролялъе буго. Инсанасул къаркъалалда органал руго, жиб-жиб орган жиб-жибалъе агьлулъун, нилъеца гъоб босун почкабазул бакӀалда печеньлъун, печеналъул бакӀалда ракӀлъун, рекӀел бакӀалда желудоклъун хисараб махалъ организма битӀизе рес бугеби? Бугие гьечӀебила? ГьечӀо. Красный диплом букӀани щив вугев гъосул, вусизеги вусун, больницаялъул старшийлъун тулев вуго, щив? Слесарь-механик. Яги слесарь-механиклъун тулев вуго мединститут лъугӀарав чи. Гъосго нухда бачизе бугев гъосго? ГьечӀеблъидал. Гьелъ абуна ал-Имаму Нававиясда, гъосухъе балагьун Ясин Маракиши абун бергьарав кӀудияв валияс, гъосул агьлулъи тӀоцеве инсуца медицинаялда лъедал, гъосул инсудехунги вуссун, гьав дур вас медицинаялъе агьлулъун вижун гьечӀил, гьав гӀелмабазе, диниял гӀелмабазе агьлулъун вижун вугин абун. Ал-Имам Нававияс нилъеда бихьана, гъо Ясин Маракишиясухъги гӀенеккун, къуддиса сирруясухъ, инсуца гъосул цинги абураб рагӀи къабул гьабидал, кинаб тараб нахъе жив хун хадуб исламалъул тарихалда пайда бугел жал, цогидалда лъун вукӀарани гъов нахъе тезе букӀани гъос? БукӀинчӀеблъидал. Гьелъ нилъедаги агьлулъи лъазе ккола. Варщи варщунгутӀи лъазе ккола. Пихъ бетӀизегӀан цебе доб барщун бугищ гьечӀищ доб лъазе ккола. Гьелъ аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас хӀадисазда хъвалеб ккола, Муслим, Бухарияс бицулев вугеб. Я ГӀабдуррахӀман бни Самура, ле ГӀабдуррахӀман бни Самура, ла тасъалил имара, дуца бетӀерлъи гьаруге. Фаиннака ин утитагьа мин гъайри масъалатин, гьаризеги гьаричӀого, духъе гьеб бачӀанани, дуда гьеб барщизабунани, угӀинта гӀалайгьа, Аллагьас дуе гьелъухъ кумек гьабизе бу, ай гьелда кумек гьабизе бу, Аллагьас дуе тавфикъ кьезе бу. Ва ин утита гӀан масъалатин, дуца гьеб гьарун, дуца гьеб босанани, вуккилта илайгьа, мун Аллагьас гьелде тӀамун тезе ву. Мисал нужее. КӀикӀунеб букӀана коммунистазул заманаялъ клубалда жаниб данделъи, ниж школалда ругел заман. РачӀана первый секретарь, цинги дура ругел чӀахӀи-чӀахӀи райкомалъул первый секретарьги, цогидалги, дозулги рукӀаралъидалха цинги гьарищи-мищийилан жо. Гьанже дов лъабго голос гурони щвечӀес, дов живда сунда вугеб мах абуна, жинца нужее лъугьуба гӀодоб клуб базе бугин абун. Жеги гьеб клубги бан гьечӀун дихъ. Клуб бан гьечӀо йохъ. Ва залалъув вукӀарас абуна, дов абурав жакъаги чӀагоги вуго. Я вацин, абун досул цӀарги абун, клуб кӀваричӀила гьал ругелъул лъезе скамейкаби кьунайилин абун. Ругелъул лъезеха. Киб дов клуб балеб? Баня базейилан тӀаде бусарал рукӀана. Баняги гӀурул рагӀалде ун чурдулаха, тӀуга кирха чурдел. Доб баняги гьечӀо. Добги йохъ доб. Добги гьечӀо добха. Цинги доб чияг гьечӀо, амма доб рагӀи дида рекӀеде соларо. КӀваричӀила вас гьаб ругелъул лъезе скамейкаби русанайилин абун. Гьедин жо буго, вацал, гьелъ кинабго иш буго, нилъеца цо жо букӀараб маха чиясе дов балагьуларо, агьлу вугищ дов гьечӀищ довин абун. Агьлу вугищ дов гьечӀищ довин абун. Гьелъ мех маха дун дихъуги балагьизе ккола, цо жоялде жаниве лъугьулеб маха дун гьалъие агьлу вугищ. Дун чӀезе ккола дун агьлу вугев жоги гьабунха. Гурищха? Ниж агьлу вугев жоги гьарун. Гьеб махалъ гурони баракат лъезе рес бугеби? ГьечӀо. Гьеб кӀочезе нилъеда рекъоларо. Гьединго цоги хӀадис: «Инна ла нувалли амрана ман саалана». Муслим, Бухарияс бицулеб. Нижеца гьаб ишалда цониги чи бетӀерлъун толаро, жинца гьарарав чи. Цоги хӀадисалда Бухарияс бицулеб ккола: «Иннакум тахӀрусуна гӀалал имара», нужеца бетӀерлъиялде къасдаллъула, дуниялалъул рукъу дагьал къуял къасе руйзегӀан улеб. Нижехъа цоялъ абун буго, доб замана гъайда дур дир рукьулев мунагелин абун. Гурищха? А доб замана гъайда дур, ай доб гӀулухъана заман кибилаха букӀулеб, дир рукьулев мунагелин абун. Ай заман ун хадуб, аб заман ула, вацал, хӀинчӀ гӀадин ула. 50-лъе вахана, 70-лъе вахилия вахилари. Щай, киналго дудаса цереги ритӀун ани вукӀизе рекӀеде иш буго я дида, я нужедаха, киналго цереги ралайзарун. До гьардухъан бевла жакъа гӀарац гьечӀо дихъ, метер вачӀа гьаризейин ав мадугьаласухъе витӀизе, амма Израил малаик гьедин витӀизе кӀули? Я, кӀоларо. Досие батӀалъи гьечӀо. Досие батӀалъи гьечӀо. Досие батӀалъи гьечӀо. Къадал лъелебе рур хатрарав вукӀа дов. Цинги заборалда сетка ккурав вукӀа дов. Камера билъурав лъечӀев вукӀа дов. Охрана бугев гьечӀев вукӀа дов. Израил малаик ккулел къадал лъелебе гьечӀо. БичӀчӀулев гури? Цояс къаданив таманчаги лъун кьижулаанила, Израил малаик вачӀанани дов чӀвазейининги абун. Мадугьаласда лъалаанила дов додин кьижулев вукӀи. Къасе хвезеги хун, радал малидаги лъун вуссун улаго мадугьалас абун, вай, эбел гӀодад абун буго, нулъ тухлъарав куц бугинха таманча речӀчӀизейилан. Гьелъ Гьелъ, вацал, дол тунчул жо гьабуларо, охранабазги жо гьабуларо, бичӀчӀулуг нужеда. Дол охранабаз жо гьабуларо, доб дуе хирияб рухӀ, дол охранабазе дудасаги хириябин доб букӀулеб. Дозиеги дудаса хирияб букӀулеб, дозулги руччабиги рукӀулел, лъималги рукӀулеб, кинда рукъ хихьила абун вачӀарав дов хвезе цеве кӀанцӀули? Я. Цинги ха, гьедина жо буго, гьелъ бокьа-бокьа хваликьа, хӀакъикъаталда хвалица тамах гьавуларев чи вукӀулар. Карл Марксицагицин абураб буго, хвезегӀан цеве, къаркъалаялъул татуги хун бусаде рехараб махалъ, «Может быть, Бога» илан. Гурищха? Я. «Может быть, Бога». Аллагь гьечӀин инкаралда вукӀарав чи. Даб гӀулухъ гьармахъ гьайтӀ-гьуйтӀиламуниги, херлъун бусаде карматаб гьайтӀ-гьуйтӀ лъугӀуматула дохъ. Доб букӀулар доб. Гьебги кӀучезе рекъулар. Ва гьаниб неца нужер цӀализе бу ал-Имаму Гъазалияс, кӀудияв философас, ИхӀялда хъвалеб жо, жакъасеб къуялъ кӀвар бугеб нилъер заманаялъ букӀи халабун. Динияб рахъ бусаниги, дунявияб рахъ бусаниги. Гьаниса мурад гьечӀо цохӀо дуниялазде, гьаниса му кӀиялго. Кин нилъеца кӀиябго гелелу лъелеб? КӀиябго гелелу, гьитӀинабищ, кӀудиябищ, кинаб лъелеб гелелу? Гурищха, машина цебейни кканани. Янбагъи рекъула, ан ятрукал имара, бетӀерлъи тезе, вал къадаа, къадилъиги, ад-дугӀафа, загӀипал чагӀазе. ЗагӀипав чи кинав кколев? Мурад кколаро гьаниса мускулал гьечӀев, габур гьечӀев чи. ЗагӀипав чи вуго хӀакъикъаталда иманалъул рахъалъ загӀипав чи. Ва куллу ман лиддунья ва лаззатиха вазну фи гӀайнихи. Дуниялалдехунги, дуниялалъул лаззаталдехунги жиндир цо балагьи бугев чиясеги тезе рекъулила ще, гьеб лаззаталъ гъов вачичӀого вукӀине цо къуялъ гӀадамазда цеве жо гӀодовегӀанлъулеб даражалде. Валиятакъаллатул акъвия, гьеб бусейила къуватал гӀадамаз. Аллазина ла таъхузугьум филлагьи лавмату лаим, жал хӀинкъулареб, жодоца хӀакъаб жо, битӀараб жо абиялдасаги, гьеб жиндир бакӀалде щвезабиялдасаги. Ва магьма кана салатӀину заламатан. Амма салатӀинал ругунани зулму гьабулел чи, тӀад ругел чи, ва лам якъдирил къади гӀалал къада, къазиясда хӀукму абизеги кӀулеб гьечӀунани, илла бимудагьанатигьим, хӀел-хӀел гьабун гуруго, ва игьмали багӀдил хӀукъукъ, цо-цо хӀукъукъал кьапӀа-шапӀун рачунги гуруго, лиажлигьим, гьезие гӀоло, ва лиажли мутагӀалликъина бигьим, дозда хурхаразеги гӀоло, жакъа нилъер заман буго гӀемераб папа, дади гӀемераб заман, из ягӀламу, жинда лъала, анна лав хӀакама, жинда лъалеб букӀун, из ягӀламу, аннагьу лав хӀакама гӀалайгьи билхӀакъ, жинца хӀакъаб хӀукму кьунани, лагӀазалугьу, жив вахъулев вукӀи, ав лам ютӀигӀугьу, яги жиндие мутӀигӀлъуларуго рукӀи, фалайса лагьу ан ятакъалладал къада, гьебмахалъ гъос гъоб къаза жиндаго тӀаде бусиларила ще, жив багӀарлъичӀого вукӀине цогидал сабаблъун цогидазда цеве. Жиндирго достоинство къацӀцӀунун. Гьелъ ана Абу ХӀанифа имам туснахъалъуве, радияллагьу гӀангьу, авалалдаго жинда бугеб обстановка бичӀчӀиялъ гӀадада арав чи вукӀичӀо. Ва ин такъаллада, гьанже гъос гъоб бусанани, къазаалде гъов лъугьанани къадилъун, фагӀалайгьи, гьесда тӀад буго, ан ютӀалибагьум билхӀукъукъ, ле вац, хӀукъукъал кьейин абизе, хӀакъал кье. Ва ла якуну хавфул гӀазли гӀузран мураххасан лагьу фил игьмали аслан. Амма жив хъулухъаласа вахъулин абураб хӀинкъи гьесие къиямасеб къоялъ Аллагьасда цебе гӀузрулъун букӀулар. Къиямасеб къоялъ зулму, зулумату явмул къияма, къиямасеб къоялъ ругел бецӀлъалаби ругила чияс. Вал имтинагӀу гӀан къабулил вилая, валилъиялдаса нахъчӀвай, ай бетӀерлъиялдаса нахъчӀвай, агьвану, бигьаяб буго, минал гӀазли багӀда шуругӀи, лъугӀун хадув гъолдаса вахъиялдаса. Щайила, فالعزل مؤلم, хъулухъалдаса вахъи рекӀеда унтулеб жо бу. وهو كما قيل, абухъе, العزل طلاق الرجال, хъулухъалдаса вахъи вугила чиясда цӀар тӀами гӀадинасеб жо. ЧӀужуялъе бищун букӀула жо цӀар бугеб гӀадинан, хъулухъалдаса вахъизе чиясеги букӀуларила. Гьел чӀехӀе-чӀехӀиял вализабаз, шайихзабаз абулел рагӀиялдасан ккола, алхӀамдулиллагьила, Аллагьасе рецц, вахизе къварагӀараб макъамги гьечӀила, рехиялда хӀинкъараб хъулухъги гьечӀин абухъ. Амма вугеб бакӀалда чи бихьинчи гӀадин вукӀизе ккола. Нижеда абула, пулана хӀалтӀи бегьулищ, пулана хӀалтӀи, нецал бегьулин, бихьинчи гӀадин вугунан. Бихьинчи гӀадин гьечӀунани, имамлъунги бегьуларин, гурищха? Имамлъунги бегьуларин. Вугеб бакӀалда чи кин вукӀизе кколев? Бихьинчи гӀадин вукӀа. Нитее жакъа мисалалъе руго чанги Дагъистаналъул чанги хӀакимзаби, Дагъистаналъул честги достоинствоги нахъе цӀунарал, жакъаги нилъ гъоздалъун чӀухӀизеги чӀухӀулел гуро ругел. Мисалалъе бусан Даниялов. Дагъистаналъул вукӀарав бетӀер вуго. Цинги Дагъистан гуччизабичӀого чӀеялъе жинца кӀудияб хӀалтӀи гьабурав чиги вуго. ХӀакъикъаталда балъго коммунистияб заман бугониги, как балевги Даниялов вукӀана. Хъвартихьуни вукӀарав нижеда гӀелму малъарав мугӀалимас абуна, Данияловас васищ, ясищ рекӀеда гьечӀо, магьари лъезе жив ахӀун вукӀанила, жив вукӀанила магьари лъулеб бакӀалайин абунги. Гъосул хвараб къимат ккараби? Я, буги хвараб къимат? ГьечӀо. Бихьинчи гӀадин вугунани, хадуги цӀар нахъе хутӀула. ГьечӀунани, дов хвеялда цадахъ хула доб цӀар ихица бусунха. Ихица бусун. Нахъе кидаха хутӀулеб? Халкъалъе пайда цӀикӀкӀун гьабунагӀан. Даниялас гьабун букӀичӀани, досулги цӀар нахъе хутӀиларан. ХутӀиланде. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъ рукӀине, нилъ хун хадуб, диниял рукӀа, дунявиял рукӀа, нилъер цӀар нахъе хутӀулелъун. Нилъер цӀарха. Фальшивый жо гьуруцавула, хӀакъикъат нахъеги хутӀула, гьанисан квеш бихьизе кколаро я диниязда, я дунявиязда, нижер мурад буго тӀухьдуз бихьизабухъе нилъ рукӀи, тӀоцеве дун, хадур цогидал, нилъеца нилъер рамкаги цӀунун, нилъеде аманат гьабун тараб аварагасул уммат, битӀараб берцинаб нухалда канлъукь нухда бачулелъун. Гьеб жо кинасулго мурад букӀизе ккела, ккеларила? Ккела. ГӀакълуги бугев, лъайги бугев чияс. Амма дица ва махсарде ккуна, дуца дун махсарде ккуна, дуца наперстниказ гьарулел чагӀаз гьарулел гӀадинан цо шарикги бахчун, гьеб махалъ ахиралда нилъер эбел цуясги гьавинатул гӀудизе добго тугӀурги бахчун гурищха? Аллагьас нилъ цӀунаги, гьел играбасан нилъги гьареги ругеб бакӀалда бихьинал гӀадин рукӀулесан, хвезеги бихьинал гӀадин холездасан, кида къатӀаги чи хвезе ккола, гьанив гӀадан чиги толаро, хулевщинав халкъ хадуб угьдизабулевлъун хулевлъунги гьавеги гурищха? Кидадайха ав хвелейин абун балагьун чӀараллъун гьаричӀого. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. ХутӀараб хадусеб дарсда цӀализе.